Salvete omnes, nomen mihi est Serena Shirley, et nunc est tempus morbi, ergo debeo quotidie et saepissime lavare manus meas. Sed quo modo? Hoc modo. Incipiam. Primo, aqua, sapone, et lavo inter digitos, et lavo palmas meas, et etiam sub ungulis, et terga manum debeo lavare, et nunc tempus est, et possum removere saponem, right? Nunc magnum etiam gausapa claudere rem, quia est purum, nunc manus sunt purae, ergo non debeo cum gausapa sordida claudere rem. Ergo hoc modo debetis lavare manus et lingua latina uti. Valete!